Cái chini anh Bwsai iko anh bagai chini bo kok sai chung suka hang kai o kong nang Phirokmung na bagai nang de samari hotini tamro hini sawito bo sai chung je ma ang di siti se bo om hairok mu ni bo aro kok Phirokmung ya da ka ang nong ni Rikha ro ri se bo onong ni nokri ma thang rok ni se da te jaga sampoti paglai ni jono ode rok ni bo o kok no sije sai chung ya da ngi jaga rokle bo payo hini saitum ala bo de pai saisung de pai nagi nok kuni khati pai family সংসার খাজা খাইবা नों आं नि करी बिले मने जों कनि सिखायसे आं खांखाबा बो पायो आं बो पायो ता बो पाइ माखा प्रथम सिगां बो 30,000 रां लेखा बि मने बेकने न्याव जों फाइ फाइ फैयो 30,000 नि परे हाका बते रां खिथे फानि लिया जे नाम जतो ना मेनेज माखासे बखा तिने sawito ngo bebak no bo mang serang ro te nini monai sungni nini baisungni kalai bar rogo je saitum mane bebak mong no bini mang rang thangba kya tobo si bono nasi noro obo hake tabuk rang na hoi sai pe hake tabuk no nang bono kang nayo hin saitum labu bo bai kubi de bo tang na si je bo bang tang wala nyana bo ke sia da bo sia da ang bo betang wala lai ba bo ra da saya tong tong kai an mo ko sang kalai kai ba ni mo senya ma sanai bile bo bo haira de se ra da saya mane ko bo ni buri be tong tong go an sani purup tong tong go সমস্ত কিছু পুরুপ তঙ্গ নবতি তামনা আনো অর কাগিয়া সিনিবা কাগনা নং কাগি आं कागिया फटो थाङै कागदि जागा समस्त बेपार अदे खलायै बागलायना नांगन हने आवकाक साबा बनो तांग्रो अंनि रेखलाय होया थानि हने आं रेखलाय होया बले बनो आं सिंमा बतंगो पुरो बतंगो आं बनो बारे बानो सुं तंगो नङा बुरिनो याकर माया दा मोसावा बुरि सारा आं बानचिया हांकाय आं बुक हिंजाक मुजि इंनाय बिले आं बिन भिक सिंगा आं बटान हिया कनसा बुरि सारा बो आं बुरि सारा तंगि मैया आं नगर थांगा बस नगर थांबले आं रेखलाय होया बनो bo buria busuro palo khana je noro abake wala to mane je abure niti bo buria bo abung hoite September ni 2017 ni sini ang mane tabu usura ni joli tong obri hapan bro kagle ko na bon tong le tong ang bono prai 6-7 batang nogo thang bo haika nogo bijar bo khaika mono thang bo bin buma bini bu khayong mai thang saika aburi no apurbo bo mana khay tong ani bi jan bi nogo thang nogo gibil thani nang posude bar sa akok sai tong abole busuro bal khaje no bi nogo buri nogo thamaro 2021 ni last digiro ko thang la digro na gaite kaise kok je bicharogo je norok nini monai je nim bakara jono khok sitara sawo mar labule bo bai kubi de sana thanga nga gila ma phayo mane kok kha gila ma sika amo bijar mani no tamo amo sai me tiba oka ani mane hima krei bini bo ma chi hinu sika ani basano hini riwise ani bahana ju yesago ani tabuni ni ne pha no jeng kalang thang ka jang ne ma no nang phui tong ni hinu ne phatri magi ing kha ka nang pa magi ing di ni hinu ani bini basate doi magi ing khang ka ani basable ani basaka tam no doi magi ing di ni de a pas magi ing di ni ang hijak no ba ani basane ani basaba ngan basaba jang tam phui tong no ba ngab aro kok rong nai ni ba bin to jok sunai bile no borok sawta pur pal ke param borok kothun bai je bulai kha je nim bakara jono aborok labo bo hai pal le bulai kha param bor milai paran borong sungai di elakani borong sungai di sabo suka yak tisa bos kangana thapra doite riu khangkai sayan ke sekri hingka ka ba am chiri kin ma hinai bile e pura ka bora anu bukha ani bui puru botongo ani doite prescription tongo anu bui angko hospital klai mani anga puru bonong ma ser khai man ang simin to oro buja khana ba oro buja ge yak bai ni botongo chin parawa oro buja ge mokol wa thijo mongnai botong khana bile sabni jaya ba oro ang sigla tonga ang sigla tongi ma ta khache ano kachi gi buna bile ha ang sigla tongi mungko ma ta khache ano jaga bangnani omok somok phaina bile nokor thani okok phaina bile ang to nung ya bile te kaise kok bai do sungtai klai to bo te kaise kok je puile noro ka je doro nismino mane je oro phaimen hate ono oro nok tanga je phamete je neng nini bwsai no tani ni ama babu samili uita rekhlai pong salburu no rekhlai tongo bu togo men labo bo bai neng noro khaire rekhlai kya rekhlai ya sang ma somo onek chumai sal jok bla sal jak phono mane phai je kok chablai rekhlai o oborok ni side kok sil chawi ta nim bwsai to sana thanga kai bo te kumni buri bekai jana ni bagai amok kisu no banok sinai sob kisu no banok sinai sika kag na ni bagai je sikban sachi nai bo hamya amo
masong deklai masong bono tang deklai tong nasa tam deklai tong nasa la bono masong phai tang ne deklai tong na nembong na যে borok to saitung tabuk ta kaisa kok norok kak lai kheto jaga joni jotono mane ma bangnai je bo paimane moto bo jotono bo payo saisung no tei jono odek nani samla bo bai norok abo rina da gosi bo bang kak lai khaba nang de sikla tong manja gai ang bono jaga ri tong na ne ha ang bono kak khasai jaga bang bak tong na ble ba kai ge ang bono an bisa tong bo tong ang ta ni bin o jaga na bak tong na sa tak bani nahar mo tam tabu je যদি নতা নং bo korok no kene ke tongne ke nok sing kha tonne tu phike nangla bo bai tonga de gosi nono jodi bo nang mai nono koi mana ba ke tonga ni rong gosi tomike ang tongya jibon tongya je borong no ex dar sakai a borong na hingga bo hajar bar sabo o borong na nong nai bili mana ha nangano to gui bo thare sika hangka hiba ang thuiga ang to jibon ke kene ke tongya bo tongna musungka obrini yakar maya ni boni jisu bo sabo bo nokor thango bo ano kagri thunta ta mang kak tongna sa ang dor bul khai bo borinya hana musungka bano khugul kagri thun ang kai gya bo kak thun bo se bri hamjama ganang prup tong bile ha ani yago prup tongo bri noko thangmani tongo ke oro angko buma somai thangai salaimani tongo brini noko oro bijar khalai kagos potro tongo erpor bono thangai romoi mani horni pastawo amu prup tongo erpor usakango thangai je angko mani romoi puru apru bana tamsa am botongo nang borogola hinsumani ang toidu se ani bondu romar su tong tongo hinsago ai toidu go ang tini phaya duidin ya ka phaya hinsau bono ang aru se saiman tonge ang phai tongo ni tam khai sana bathagala munai ha ang bosawo ang borot thang hinsuma bosaya ala no burini no ko se saiman tongo ka ba ang no nai se thang ka ang phai tongo ni saga kai nang to tongo ba ha ang burini no ko thang bortomano nui pro bini pen sakawa khatsako khatijak bin geni khatijak ang nugi phiya de bini te biar pas soita nangjak tola hakaw angko wa tola wa angko khilajak moi bati gnang te bini khoni chama ba aberjak aron tong tongo ani Bwsai ni angko kansle se bin erpor bono thangi romoi mani horni pastawo amu proof tongo erpor usakango thangi je angko mani romoi puru apru bana tamsa am botongo nang borogola hinsumani ang toidu se ani bondu romar su tong tongo hinsago ai toidu go ang tini phaya duidin ya ka phaya hinsau bono ang aru se saiman tonge ang phai tongo ni tam khai sana bathagala munai ha ang bosawo ang borot thang hinsuma bosaya ala no burini no ko se saiman tongo ka ba ang no nai se thang ka ang phai tongo ni saga kai nang to tongo ba ha ang burini no ko thang bortomano nui pro bini pen sakawa khatsako khatijak bin geni khatijak ang nugi phiya de bini te biar pas soita nangjak tola hakaw angko wa tola wa angko khilajak moi bati gnang te bini khoni chama ba aberjak aron tong tongo ani Bwsai ni angko kansle se bini juti usakawa berjak ka kai bo bor tongkho bo ang phai kai no bo hapai ka amu bang saimano ang singka ani Bwsai miya gulapi chumui mo pen kan phai bo burisau he bo gulapi chum phai koromo sumui se bo phai ani nong ni ki gulapi se chum thango bini nogo thangkai oro phai ab tanan hini nei purbo koromon nukna bla ngo baroni sok phainya bla ngo bo baroni phaya ka boron phaina sa koromo sumoi an nong ni chung thamani bo boron ni an bini nogo khai kansle aro boksa ja ka tong khang gang singka nang ka munai nang bo bono tei kak malia da hin chmani he kak malia bosorok balok khaje ni Bwsai chung obo haike tonglai mani borbai beshi bosorok khana bo haike tonglai mani awai bo ka mango 7 bosor ng khata awai 7 bosor kasiya ko running kanani naitung bo khaito sawagi je kono phana bo om haike tongma kare je nang risitoi mani hoite se bo achala bor bo jabo joloi taphane te tonglai nkai mala bo hai kobuide amok tatal amok purata tatal Bwsai no risitoi mani karon tambo ha raida sayo nuk tong ka bui besi la tong toma nang ka ba ham dihni no ma sanai bila amri sidi ba amri sino amna risifin ha risitam na hin Bwsai me kuda ni Bwsai saitongo je nok ne bo dogan dago thangmale samung khain thaka bo kisa khane borom buri bai thang oburi bai tongdi rok ni sawo abor amo to sunya ang prai no sunya ono khai ano purata risi ang bono thangai phai mani nugo ha ano bo sawo horogo kol khayo saptawo tabu khai saptawo din no phaya rok ngu manai ganga puru phun khayo nang boro anga phun khai ka phun tirom ya
sushop kai ton ka ke dino ko bokol khatinai nang bora ang beri no ko thuya bele ang beri no ko thuya boino ko thuya ang bono sedo sungga sagang nang beri no ko thuy pai na ha akong no bosung ka se bosana na bel ang beri no ko thuya na no sung ka bai kai tui jo thang thu ni saka ba nga ka ang bono aro thang mani yo nga ka kai Engke jenung parani tabo o je salepro mana para thumsaga sat para thumsaga je norok tongnan tongi mile salepro le saka abo joton paran jokungi si bono bolongo salai nogo kai no kaiso salai ni malego tabo jenung paran bono dusri to mota bhai chaya boy ga bole bo bhai tani khana amo ruk sitra nok bisingo dawe je kok thana ba nok bisingo koi jeng changna ba ruk sitra nok nok chop ton nani nga chini yang ni elakani borok wan chuka je moti tom hamya no lama o tu do sawi no hamya jini no kibi oi borok no kunai khai kaisa mili oi dawe no ga hap ba angko wan a hamya jidis no ni je borok okra rok ak kong no ni wise angko ar khale bile no ko borok busang na ba ha tini okok sada ya oi nang be angka ja phru jo media no huni dikaja tini tamai nang be ang bai tini kese ke nang lai jeng tini media okok sana nakala asu dini na handalai phai media no rok singe bla jno tini tang sana naka Bukan cuy ada, bapak bodoh tomo hayang kan, angge tomo hayang gay, centini mau dikimas sana naka. Kita bay nile nahar mong putih bawa hai, tahu norok. Ni cerenya jadi botlang nak neng dan narne cerle sab narne. Cere ani sih ya, cere ini sih beli, ha? Cere itu, bobu mah itu nak bobu mah betong pun, bobu hai itu nak bukan bukan itu betong pun. Angge kayak bokang nak bano kagak itu, bo anak angka gini karun botong, bagi cere puru na anak hamzah puru bot niji so, apura anak pura terus semai tangri kelangu anak, neng jibona kagak tangga hangkai neng jibon hamzah me yang tun, nih ani mau ya kerabai bos semai tangri, tanggu bo niji so bos semai tang tanggu, bo kang nak bos kang kak tu ani yak bay ang sang bono kagak, ang semai tang jak na ang segang semai pak kaya. Bas uno kajang ko besar bisiro palka. Tabu bay dia engkau coba besar engkau running culi tong coba besar dia tuh sok aja Tabuk je neng bay oh jadi ni Bwsai bay tong nai oh beri nilai besar besar ono mana 27 eba brong kenata ni tabuk oh beri to sawai tong kene kira tong ni sama kena ka borlet bok kene hi tong na sanai bo sabo ha bo sabo bo bunyi nuk nuk tong yada bo buti beroi bok kene ki tong manai bok ki kaham borok dong ma ha bani nuk tong ge bok kene sanani bini sabo odikari ani Bwsai odikari na bolo bolo no kene ki tong na ni hi sadi hne amo tong prop ani Bwsai gosipo engko sapo kene gosi ka hne chang tse no ga hapayu hne an ba ha hamde po bibi no hamdo ma se bo shegi na ka hne boni jiso ano ta mo khaya tong khabo manushik ruk mano mekhawo ruk nang ni cho brino hamdak po ha Engke bay tabuk je usang to botai kai saka bo oh norona je dabai tano rifmal abole bodo tano rifli nagi buini bidun da edit khairi bodo no ama kundino ya bodo saw edit khaji sono chakbai tang khaji gi phayo an sing yakam paran brong sungdi mi edit khaimani computer amuki ko da haino chiri khai de khaji phai purata judi no edit khayo hongka kai ani mobile ni sense khai talang thani edit ja nai nai dia purono rok bay ge tanu mo par hapo nong para mung tamo chin mo parah ngai toto sora bo pias be mandaro khoi ps norom jago output ngai bajal bari ge bay tabuk je norok je obai tong lemani jadi bo hamna ningo se nang nar nai te se kumino burinya pura ta yakar phaitun burinya pura yakrai bo soi patro di ma phena ango buri biteng le hanai agi hai mobile lok khogai amok sam kai tong me ya ma nai bo to mo sitra tong honi ba an Bwsai ba kai kak dina ba bokang nah ke kak sang to botong me ya ka bokang ta no dusta dithun angor tong sitra botong ya ang atino khnai bo me ya ni Bwsai ni mung tong ba Subash Debbarma bin boyos pusuk 45